Byw mewn castell chwech. Yn serennu meddrod. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L Dolan. Cyfieithwyd gan Claire Healy. Am be mae cathod yn breuddwydio? Roedd byw mewn castell yn syniad medrod o fywyd da. Gorwedd yn yr haul, pawb yn ei garu. Doedd dim mwy gall gath ei angen. Roedd medrod yn poser. Roedd medrod yn dŵd. Roedd ganddo garisma. Gall medrod ddawnsio grŵf. Roedd Medrod yn cŵl. Roedd Medrod yn trendy. Roedd Medrod yn hip tan iddo syrthio i'r ffos yn wlyb diferyn. Splash! A budur. Ac oer. Felly mi aeth o i'r efail, lle roedd y gof yn gweithio. Morthwyl, clang! Tân, clac! Dŵr, sss! Roedd y gof yn brysur, yn gwneud cleddyfau, yn gwneud crymanau, yn gwneud allweddi, yn gwneud pedolau. Roedd o'n swnllyd, swnllyd, swnllyd. Ond roedd yna wastad dân. Ac roedd o'n gynnes ac yn glyd. A chyn pen dim, roedd Medrod yn cysgu'n drwm ac yn breuddwydio am serennu mewn llyfr. Amser maith yn ôl, ymlacio yn yr haul, byw fel brenin bach, yn cael amser heb ei ail. Ond hoff freuddwyd medrod oedd rhedeg ar ôl llygod. Gwych! Amser mynd! Gadewch i'r gath gysgu.